Danas nam ljeto znači klime na 18 stupnjeva, all inclusive hotele i tablet u hladu. Ali nekad je ljeto bilo divlje, vruće, znojno i beskrajno. Posljednje školsko zvono u lipnju značilo je samo jedno – ferije. 3 mjeseca čiste slobode. Većina nas bila je deportirana kod bake i djeda, na selo ili na more, nije bilo važno. Tamo su roditeljska pravila prestajala, a počinjao je život. Budio te miris bakine kave i onaj neprekidni, hipnotički zvuk cvrčaka. Oblačila se uniforma, stare kratke hlače i ultimativna oprema za preživljavanje. Jugoplastika sandale, prozirne, plave ili smeđe. Noga se u njima znojila, ona metalna kopča bi zahrđala 3. dan, a kamenčići su stalno ulazili unutra. Ali s njima si bio neuništiv. S njima si mogao po najoštrijim stijenama i ježincima. Kada bi sunce najjače upeklo, postojao je samo jedan spas. Škrinja ispred lokalnog dućana. Kopaš po ledu i vadiš rumenka ili kapri, ili snjeguljicu, ili tvini, ili najfiniji sladoled ikada, zlatorog, lješnjaci i čokolada. Sve se topi brže nego što ih možeš jesti. Ljepljiva tekućina curi ti po prstima sve do lakta, ali to je bio okus čiste sreće. Za ručak, ogromna lubenica, hlađena u lavoru ledene vode ili u potoku. Jela se vani, u dvorištu, do same kore. Lice ti je bilo ulijepljeno, a koštice su se pljuvale što dalje. A iz dvorišta ili negdje s plaže trešti glazba. Stariji brat je iznio svoj teški kazetofon. Potrošio je zadnje baterije da bi stisnuo play, italo disco, a onda, uz tu glazbu, ugledaš svoju ljetnu simpatiju. Pogledi preko ručnika, slučajni dodiri u plićaku, nespretni razgovori koji mirišu na sol i koperton kremu. Znao si da traje samo mjesec dana. Znao si da krajem kolovoza odlazi nazad u Zagreb, Beograd ili Minhen. Ali ta 2 tjedna, to je bila najveća, najdramatičnija ljubav na svijetu. Cijeli dan smo bili vani, prašnjavi, slani, izgoreni. Ako bi pocrvenili kao rak, baka nas ne bi mazala skupim losionima. Mazala nas je običnim jogurtom i to je funkcioniralo. Kući se dolazilo tek kad padne mrak. Oči su nam se sklapale, koža zatezala od sunca. U kutu sobe pali se ona zelena spirala protiv komaraca. Njen specifičan, teški miris dima bio je naša ljetna uspavanka. Zaspali bi iste sekunde, umorni kao pas, sretni kao nitko. Nismo imali luksuz ni skupa putovanja, ali imali smo ljeta koja su trajala cijelu vječnost. Laku noć, djeco ljeta.